Woi muda, hari ini Nana bakal nyobain Jonkira Ramen bersama Cindy dan juga Mutia. Nah, langsung aja cobain yang best seller di sini yaitu Tori Karai Ramen. Enak banget muda. Porsinya besar, ada daging slice ayamnya, terus ada telur, ada jagung, ada buncis. Enak, rasa kuahnya tuh creamy keju gitu, terus spicy pastinya. Terus yang bikin enak tuh daging slice ayamnya tuh besar-besar. Nah ini juga ada telurnya, nyaman budak. Mie tuh pipi kenyal panjang-panjang gitu. Nah ini Nana mesen lemon tea juga. Ini rasanya seruput-seruput tuh enak banget. Nah langsung aja kalau kita nak beli ke Papili di Jonkira Ramen.